Ih zanc naaiv haaix dauh fungx dauh m'sieqv dorn daaih caux dauh m'jangc dorn 結婚? Kit, meih nyei fun oc. So, can I speak English? You do. Wonderful. Thank you. Come on up. Nyutc nyaam faaux naaiv daaih. Okay. Meih faaux naaiv, ninh mbuo yie naaic. Okay, good. Nzunc mbuo i dauh mingh jienv doic. Okay. Longc hnyouv haic. Da'yietv, ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ndau zoux mbuo nyei Ziouv, yaac ndau wuov ceix baamh mienh daaih bun mbuo yietc doic jiex yietc doic. Ih hnoi taux mv doix mienh gamh huonx. Siang-laangh se heuc wuov ndau wuov Zeuz Saan Orn, siang-mbuangz se heuc Bienh Lai Luangh. Ninh mbuo i dauh ndau wuov gamh huonx nyei hnoi, laengz zingh mbuo yietc zungv cih jienv ziangh hoc ndau wuov jiem nyaanh nyei ziangh hoc liuz biauv daaih naaiv houc ninh mbuo. Yie gorngv ndaangc Zeuz Saan Orn caux jienv naaiv ndau wuov Bienh Lai Luangh. Mbuo daaih naaiv se ndau wuov gengh a'hneiv haic houc ninh mbuo, mv baac yaac mv daan houc ninh mbuo. O yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, zanc norm ziangh hoc yie mbuo daaih gapv zunv naaiv se weic mv doix siang-mienh. Ei yie mbuo mienh gorngv naamh cong youz nyungc naamh. Da'yietv dauh Zeuz Saan Orn lorz buatc naaiv Bienh Lai Luangh. Bienh Lai Luangh yaac duqv Saan Orn, Saan Orn yaac laengz zipv ninh zoux ninh nyei auv aqv. Cingx daaih ndau wuov ih hnoi maaih norm nyinh taux naaiv. Mv baac yie mbuo yietc zungv zungv mv haih hiuv duqv haaix nor zoux mingh haih duqv Ziouv nyei fuqv, duqv Ziouv nyei longc. Ih zanc norm ziangh hoc yie tov Zaangc Diex meih bun meih Singx Lingh njiec caux yie mbuo zungv dongh yiem, dorh jauv yie mbuo zoux horpc Ziouv da'yietv liuz, horpc siang-laangh siang-mbuangz, ndau houc duqv ninh mbuo benx cai-doix. Nor da'yietv nyungc yiem naaiv Ging-Sou mbuo gorngv heuc Da'yietv Ko^lin^to, ndau wuov 13 zaang, ih hnoi doqc da'feix lorz da'betv yiemc. Ninh nyei waac ninh hnangv nor gorngv, hnamv se ngaih kouv, hnamv se suonc eix, hnamv se maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, hnamv se maiv zoux zinc ga'hlen mienh fai ganh dauh. Hnamv se maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv siou mienh zoux dorngc nyei sic. Hnamv se maiv a'hneiv orqv sic, mv baac a'hneiv zien leiz hnangv. Hnamv se zanc-zanc mbungh longx, zanc-zanc bungx hnyouv, zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngx, zanc-zanc maaih noic diev duqv. Hnamv se yietc liuz maiv haih nzengc. Zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngx. Mv joux waac se benx zuqc gorngv, yie maaih m'dauh auv daaih, zoux mv nor baac yie zoux mv taux. Haiz mienh gorngv naamh bang niv ceix, yie bungx hnyouv liuz yaac za'gengh hnamv daaih nyei auv naaic hnamv longx bun yie, zoux longx bun yie hnangv. Ninh zungv maaih Tin-Hungh yiem ninh hnyouv nyei. Meih yaac nor hnamv bun ninh gorngv nyei nqox naaic maaih Tin-Hungh goux jienv nyei, ninh yaac maaih Tin-Hungh nyei hnyouv nyei. Za'gengh wuov ndau wuov yie maaih lamh hnamv gauh laaix ninh. Hnamv se zanc-zanc maaih noic diev duqv. Se gorngv hnangv wuov ndau mbuo zoux hnyouv yaac zeiz daaih, wuov ndau wuov yietv buatc cuotv daaih ziangh hoc nor mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, jangx waac gorn gorngv wuov ndau wuov, mbuo oix zuqc maaih ngaih touh, oix zuqc diev ndaangc, oix zuqc suonc zingh suonc eix nyei zoux mingh. Aeqv, liuz nzunc hnoi nor mbuo wuov ndau gorngv heuc maaih noic diev duqv. Yie Saan Orn, yie Saan Orn, zipv meih, zipv meih, Lai Luangh, Lai Luangh, daaih zoux, daaih zoux, yie nyei auv, zoux yie auv, yie nyei cai-doix, yie cai-doix, yiem yie nyei seix zeiv, yiem yie seix zeiv, caux zoux zien hnamv, caux zoux zien hnamv. Yie tov goux longx, yie tov goux longx, mbuo benx doic, mbuo benx doic nyei jauv, nyei jauv, caux hnamv meih, caux hnamv meih, ih hnoi, ih hnoi, njang hnoi, njang hnoi, caux yietc liuz, caux yietc liuz. Yie tov bungx hnyouv meih, yie tov bungx hnyouv meih, caux taaih ginx meih, caux taaih ginx meih. Yie oix ziepc zuoqv nyei, yie oix ziepc zuoqv nyei, caux jienv meih, caux jienv meih, jatv, jatv, caux jienv meih nyiemv, caux jienv meih nyiemv, yiem longx jiex, yiem longx jiex nyei, nyei jauv, jauv, caux waaic jiex nyei sic, caux waaic jiex nyei sic, haaix nyungc sic cuotv taux mbuo, haaix nyungc sic cuotv taux mbuo yaac baac, yaac baac, yie zanc-zanc, yie zanc-zanc caux meih, caux meih yiem jienv nyei, yiem jienv nyei, ei yie sung buoz, ei yie sung buoz bun meih nanv naaiv, bun meih nanv naaiv, yie yaac, yie yaac bun yie nyei maengc, bun yie maengc, meih, meih siou goux aqv. Meih siou goux aqv. Yie, Bienh Lai Luangh, yie, Bienh Lai Luangh, zipv meih, zipv meih, Zeux Saan Orn, Zeux Saan Orn, daaih zoux yie nyei nqox, daaih zoux yie nyei nqox, zoux yie nyei cai-doix, zoux yie nyei cai-doix, yiem yie nyei seix zeiv, yiem yie nyei seix zeiv, caux zoux zien hnamv, caux zoux zien hnamv. Yie tov goux longx, yie tov goux longx, mbuo benx doic nyei jauv, mbuo benx doic nyei jauv, caux hnamv meih ih hnoi, caux hnamv meih ih hnoi, njang hnoi, njang hnoi, caux yietc liuz, caux yietc liuz. Yie tov bungx hnyouv meih, yie tov bungx hnyouv meih, caux taaih ginx meih, caux taaih ginx meih. Yie oix ziepc zuoqv nyei, yie oix ziepc zuoqv nyei, caux jienv meih, caux jienv meih jatv, jatv, yaac caux jienv meih nyiemv, yaac caux jienv meih nyiemv, yiem longx jiex nyei jauv, yiem longx jiex nyei jauv, caux waaic jiex nyei sic, caux waaic jiex nyei sic, haaix nyungc sic cuotv, haaix nyungc sic cuotv taux mbuo, taux mbuo yaac baac, yaac baac, yie zanc-zanc, yie zanc-zanc caux jienv meih, caux jienv meih yiem jienv nyei, yiem jienv nyei, ei yie sung buoz bun meih, ei yie sung buoz bun meih nanv naaiv, nanv naaiv, yie yaac, yie yaac bun yie nyei maengc, bun yie nyei maengc meih siou goux aqv oc. Meih siou goux aqv oc. Nzunc hnoi meih ndau wuov dangh meih mbu'ndongx nzaeng bieqc ninh nyei mbu'ndongx aqv. Ok. Nzunc hnoi nanv jienv, nor ninh nanv jienv nzunc hnoi meih taux meih gorngv nzunc aqv. Ok. Nzunc hnoi jiex gorngv oc. Yie Saan Orn. Ok. Zipv meih Lai Luangh, zipv meih Lai Luangh, daaih zoux yie nyei auv, daaih zoux yie nyei auv. Yie laengz kungx hnamv meih, yie laengz kungx hnamv meih. Haaix zanc mangc jienv ninh m'zing maiv duqv. Taaih ginx meih, taaih ginx meih, tongx nimc meih, tongx nimc meih, caux ziepc zuoqv bun meih, caux ziepc zuoqv bun meih, taux mbuo nzuonx seix, taux mbuo nzuonx seix, mbuo cingx leih doic, mbuo cingx leih doic hnangv oc. Hnangv oc. Yie Lai Luangh, yie Lai Luangh, zipv meih Saan Orn, zipv meih Saan Orn, daaih zoux yie nyei nqox, daaih zoux yie nyei nqox. Yie laengz kungx hnamv meih, yie laengz kungx hnamv meih, taaih ginx meih, taaih ginx meih, tongx nimc meih, tongx nimc meih, caux ziepc zuoqv bun meih, caux ziepc zuoqv bun meih, taux mbuo nzuonx seix, taux mbuo nzuonx seix, mbuo cingx leih doic hnangv, mbuo cingx leih doic hnangv. Ei yie zoux dauh yiemh hlen mienh, kov buatc meih mbuo dorng jienv Tin-Hungh caux yietc zungv deix mienh muoz-doic ndau laengz jiex nyei ngaengc waac. Yie tov zunh yaangh mbuo yietc zuangx gorngv, yiem naaiv mingh mbuo ndau benx auv benx nqox mi'aqv. Ok. Meih benx nqox, meih yaac benx auv mi'aqv. Mbuo i dauh, meih ninh nyei nqox, meih ninh nyei auv. Nzunc taux mbuo ndau oix zuqc zoux bun mienh muoz mangc gorngv za'gengh ei mbuo laengz ngaengc waac mbuo nor, tov oix zuqc zom dangh jaax. O, zeiz, oix zuqc zom dangh jaax. Ok, hnangv naaic se yiem naaiv mingh zuangx mienh muoz-doic ninh mbuo laengz liuz yaac gengh zoux dorng jauv gengh zom liuz doic nor, yiem naaiv mingh mbuo gengh benx ziangh cai-doix mi'aqv, i dauh benx yietc dauh mi'aqv. Ok, tov mbuo ndau wuov yietc zungv mbaix norm zangv laengz zingh ninh mbuo oc. Ok. Yie laengz zingh ndau wuov nyei fu'jueiv nyei hmuangv doic yietc zungv. Yie mangc haaix gorngv, ih zanc naaiv hnamv daaih mienh zoux auv zoux nqox yaac oix zoux bun yie. Ninh mbuo hnamv zuqc ninh mbuo za'gengh haih hnamv yie nduqc dauh maa, ninh mbuo gengh haih tongx nimc haic. Mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv zoux daaih bun yie. Mv zuqc naaiv ninh mbuo se daaih nor zoux. Ih zanc mv dauh naaiv, Scott naaiv Sam nyei dorn, dorn-hlo. Mv dauh naaiv Steven naaiv Sam nyei dorn. Jiex mingh mv dauh nyei dorn Ceng Yienx. Jiex mingh mv dauh nyei muangx Weiv, muangx Yienx Weiv wuov. Jiex mingh mv dauh nyei Liuz oc, Liuz Weiv, Jessica Weiv wuov. Naaiv yietc zungv mbuo buatc mbuo naaiv dauh naaiv yietc zungv yie ganh nyei fu'jueiv hnangv oc. Liuz ninh mbuo oix zoux bun yie, aengx bun deic-bung mienh mangc zunh lungh ndiev. Caux ih zanc mv dauh naaiv nyei baauv nyei, nduov wuov, nyei baauv nyei sieqv Kela. Zoux daaih hoc yie naaic, ninh mbuo i muoz daaih mbienx yie daaih naaic, se ninh mbuo zoux funx ninh nyei die, ninh die mv yiem, ninh mbuo zoux funx ninh die oc. Mienh muoz-doic hnamv daaih lungh ndiev naaiv haaix dauh yaac nduov wuov hnangv nor naaiv nor corc mienh yaac mv buatc jiex liuz. Jiex liuz nqa'haav hingv, haaix dauh yaac yiem naaiv baamh gen naaiv yaac mv dunh yunh yaac maaih, maaih mienh dunh yunh nyei mienh yaac maaih. Mv baac mv gunv nduov wuov, mv haih maengc mv haih fih ndau oc. Doix zuqc nqa'haav hingv haaix dauh caqv-bouc maengc ziouc hnangv yie nor, maengc mv benx, haaix dauh lorqc zuqc nqa'haav nqox mingh ndaangc nyei auv lorqc zuqc nqa'haav doh naanc. Haaix dauh nyei fu'jueiv yaac oix zuqc nduov wuov mangc nyei fu'jueiv zuqc zuotc nyungc, mv dungx gorngv dongh mienh mv yiem, nduov wuov doix zuqc die mv yiem ni, maa yiem gorngv, ov, maaih fu'jueiv nyei mv bun maa lorz dieh dauh daaih mbienx. Yaac tov nqa'haav hingv haaix dauh zuqc ndortv naanc hnangv yie nor, se tov mienh muoz-doic haaix dauh yaac se guangc lienc deix waac mv dungx gorngv. Oix zuqc hnamv domh mienh, nduov wuov doix zuqc haaix dauh lorqc zuqc nqa'haav doh naanc fu'jueiv yietc zungv oix zuqc korv-lienh. Aengx caux yie nduov wuov duqv laengz zingh haic mbuo fu'jueiv yietc zungv, muangx ceng mbuo, ceng nyaam mbuo, muangx mbuo, muangx Weiv mbuo, Liuz mbuo, Liuz Weiv mbuo yietc zungv, Scott, Steven mbuo yietc zungv. Yie laengz zingh haic meih mbuo ih hnoi daaih zoux tongx nimc bun yie. Yie za'gengh se a'hneiv gorx gengh laengz zingh gorx nqa'haav hingv bun mbuo fu'jueiv fun-fun faqv-faqv tongx nimc mbuo hnangv ih zanc nor, yietc liuz fu'jueiv tongx nimc mbuo daaih ndongc ih zanc mbuo tongx nimc yie naaiv oc. Se nduov wuov yietc doic bun ninh nzipc jiex yietc doic oc. Laengz zingh camv mbuo fu'jueiv dauh dauh hnyouv ndaauv bun yie, zoux bun yie, yie daaih wuov a'hneiv gorx gorngv deix yaac nyiemv jienv gorngv oc. Mv dauh naaiv ceng nyei dorn-hlo, ceng nyei dorn, mv dauh naaiv ceng nyei sieqv oc. Ninh mbuo zoux faaux gouv naaiv, mv deix i dauh naaiv ceng nyei, mv dauh naaiv faaux nyei. Aengx caux yie aengx laengz zingh mbuo muoz-doic yietc zungv se nduov wuov daaih taux naaiv daaih houc yie nduov wuov, yie gengh haiz laengz zingh camv haic. Mv baac yie mv haih yietc dauh yietc dauh mbuox gorngv oc. Mv baac da'faanh daaih naaiv naaic liuz yie yietc zungv yie buatc nzengc, yie laengz zingh nzengc oc. Mbuo mienh muoz laengz zingh mbuo daaih naaiv, ndongc haaix wuov mv maaih coc mv baac maaih wuov daaih mangc yie mbuo zoux i hmuangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc, hlo faix. Aengx caux naaiv Ceng, nduov, yie hnangv nor mv baac nduov loc yie caux mbuo yiem, yie laengz zingh ceix da'yietv. Ok, tov laengz fin-saeng laengz zingh gorngv kuv waac, gorngv kuv norm deix. Mienh wuov lai wuov, mienh wuov longx haic, wuov fu'jueiv, liuz dauh ninh mbuangz mbuo longx, haaix guaax fun yaac longx, Scott mbuo oc, yietc zungv Steven Nyaam, Scott Nyaam mbuo zungv longx oc. Yie ganh nor mv baac yie gengh laengz zingh mbuo. Mv baac ih zanc yie gorngv yie mv maaih nyei seix zeiv aqv, mv baac yie gorngv yie ganh nduqc laanh mienh aqv, mv baac haaix maaih fu'jueiv naaiv gaav daaih nor zuqc haaix maaih nyei, ih zanc gorngv mbeix buatc, za'gengh buatc jienv aqv. Nduov yie haiz laengz zingh sienx Tin-Hungh naaiv daaih orqc, gengh nduov yie mv haih oc, mv baac yie sienx mienh gorngv hiuv, mv haih faan bun mienh muangx nyei, yie hiuv nyei, mv baac gaav deix norm zuqc haiz duqv mingh youh deix mv baac ih zanc naaiv haiz yiem duqv jiex lorqc. Laengz zingh mbuo mienh muoz daaih maah, nduov hlo faix daaih, maaih fuqv oc, yie mv haih nyungc. Dapc ziex mbuo maaih Tin-Hungh oc, gorngv sienx Tin-Hungh ni maaih Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv hlo hlo faix faix oc. Guangc gong daaih, guangc gong daaih, yie haiz gorngv mbuo hngongx mbuo ganh hiuv oc, mbuo naaiv daaih gorngv sa'orn naaiv naaiv hngongx haic wuov, gorngv joux mienh mbuox hnangv. Laengz zingh gorngv loh, mbuo da'yietv gengh ceng mbuo naaiv gengh laengz zingh hnangv la'kuqv. Gengh hei liuz. maaih nor se lai mbuo oc. Liuz mbuo geh naaiv, nduov Ceng Nyaam mbuo, Muangx mbuo oc, Steven Nyaam mbuo, Scott Nyaam mbuo, zungv mbuo longx oc. Yie ganh hnangv nor hnangv. Yie baac laengz zingh mbuo yietc zungv ih hnoi daaih oc. Da'naaiv yie naaiv zoux bun meih maa, zoux bun yie, laengz zingh mbuo oc. Laengz zingh Scott mbuo, Steven gorngv mingh Hawaii ninh mbuo cancel mingh, ninh yiem mbuo mv mingh ni, mbuo hnamv yie se hnangv nor, yie duqv benx mv baac gaax daaih nor ziouc longx, haih longx duqv mingh lorqc oc. Laengz zingh gorngv mbuo naaiv hnangv, laengz zingh mbuo mienh mbuo longx longx bye bye oc. Yie geh laengz zingh haic. Ndau wuov Scott caux jienv Steven, yie hnamv daaih sai meih nyei die yaac dorh gorngv mbuo faix nyei ziangh hoc se zuqc dorh nyei hlo gorx yaac ndau wuov dorh mbuo mv taux daauh. Mv baac ih zanc mbuo yaac ndau wuov mv guangc meih die aengx daaih mbienx ninh. Geh laengz zingh camv haic oc. Meih die naaic mv haih gorngv haaix nyungc camv bun mbuo mv baac dongh dangx hnyouv. Ndau wuov a'hneiv naaic gorngv joux deix hnoi corc hanc haic nyei yaac laengz zingh oc. Ndau wuov Saan caux jienv meih dorh gorngv fu'jueiv yaac dorh mv hlo guangc jienv bun meih goux hlo dorh hlo daaih goux hlo daaih mv baac meih yaac se mv gorngv haaix nyungc nyauv aengx bun fu'jueiv daaih mbienx ndau wuov Saan nyei se laengz zingh camv oc. Yeah, I just want to thank everybody for taking the time to come and join this ceremony. Yeah, anyways, yeah, I just want to thank everybody from far, from near, and I'm super happy for my dad. It's been a long time. It's been 15, 20 years, and he's happy, and I'm happy for him. Thank you for everyone for coming, taking time out of your days to come and join us on this special day for my dad and my new mom, right there. I think Scott kinda said it all, so. Yie gorngv mienh waac naaiv gorngv longx, yie se yaac laengz zingh mbuo daaih naaiv ih hnoi for naaiv wedding. Just want to say congratulations, bride and groom, and thank you for all coming out here today. Hello, everybody. To Mom and Dad, I just wish nothing but the best over you guys. I hope that God blesses your guys' marriage, and I wish you guys nothing but happiness, success, and prosperity, and may God continue to bless you guys in so many ways. Yie mbuo lomh nzoih daux gaux. O nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo houc siang-caeng doix ginv huon nyei jauv yaac dorng mbuo naaiv aqv. Tov meih zorqv meih nyei hnamv caux baengh orn weih jienv Zeuz Saan Orn caux jienv Bienh Lai Luangh. Ninh mbuo ih hnoi se benx gorngv heuc wuov ndau wuov fingx Zeuz caux jienv fingx Bienh. Ei Janx gorngv nor Mister and Missus Sai Paan and Sai Qaqc. Aeqv, liuz Ziouv aac, tov meih goux jienv ninh mbuo oc. Tov Zaangc Diex meih goux jienv ninh mbuo. Tov Zaangc Diex meih ndau wuov zorqv ninh mbuo zanc-zanc an nitv fatv jienv meih, bun ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun meih, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yaac bun ninh mbuo ganh i dauh laanh bun laanh duqv longx. Hnangv meih ziepc zuoqv bun dongh hnamv meih yaac fu-sux meih wuov buoqv nor. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc ih zanc dauh naaiv nyei sponsor zoux nyei nauz mv baac naaic zoux ndau wuov diqv duqv nyei die lorqc, nyei die nyei maa yungz yie guangc naaiv deic-bung doh naanc ndau wuov noic duqv daaih naaiv deic-bung mv baac dongh ih zanc dauh cuotv za'eix daaih ninh dorh yie daaih naaiv deic-bung yie gengh haiz laengz zingh haic. Bun mienh camv yietc zungv duqv buatc, se gorngv yie mv maaih dauh nauz dorh yie nor, hnamv daaih yie yaac mv maaih lamh mienh yiem taux ih zanc aqv. Hnamv daaih Janx-Lauv deic-bung nor yaac zorqv daaih ndau wuov daic mingh lauh lorqc, daaih mv maaih yie naaiv. Ih zanc mangc duqv taux naaiv deic-bung fu'jueiv ziangh horngh njien-youh yiem duqv jiex taux duqv deic-bung mienh njiec, doix duqv deic-bung mienh njiec se weic laaix ninh dorh yie taux naaiv deic-bung. Ndau wuov se yie yaac se daaih yiem Seattle daaih nyei mbuox se yaac Saan Jiem. Ndau wuov ziangh benx mienh baac wuov mienh naaiv ziangh benx hnyouv mienh baac mienh fingx se daaih weic daaih guaih heuc jienv mingh se laengz zingh naaiv benx zuqc nyei baengh muoz fu'jueiv. Yietv daaih ninh yietc buonc nyei dorc. Yie zoux sponsor lamh ninh daaih naaiv deic-bung, mv baac ninh daaih gorngv yie longc torngx nqox yaac maiv maengc, jiex mingh longc mv dauh, mv dauh weiv Saan Orn naaiv. Ih hnoi yaac mbuo mengh gorx mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang doic duqv bun ninh mbuo i dauh gapv benx ninh mbuo cai-doix, Tin-Hungh zeix bun ninh mbuo, ninh mbuo hmuangx doic fu'jueiv yietc zungv gorngv tengx jienv mbuo, bun ninh mbuo gapv doic mbuo zuangx mienh yietc zungv hiuv. Yie naaiv mingh yie yaac laengz zingh ninh mbuo i hmuangv, benx ninh mbuo nyei wuov Tin-Hungh zeix bun mbuo, mbuo nyei cai-doix aqv. Yie naaiv daaih doix zuqc haaix nyungc nqa'haav hingv. Auv gorngv oix mingh haaix ndau, mbuo gorngv domh nzoih mingh. Auv gorngv bun mingh, mbuo yaac mv duqv mingh. Nqox gorngv aqv, mbuo mingh ndau mingh yaac mbuo mv duqv mingh, zuqc zoux longx nyei bun mingh. Aav, Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo, mbuo nyei cai-doix zuqc horpc, horpc fiem horpc eix. Zoux haaix nyungc nor mbuo wuov zoux waaic siepv nyei, zoux longx nor mbuo aqc duqv jiex da'haiz zorc baav mv duqv nzuonx daaih. Naaiv Tin-Hungh zeix bun mbuo hnyouv zuqc zoux longx. Dauh baav mienh gorngv waac wuov ninh hnamv tong ndau haaix, zoux jiex mingh mv baac ninh hemx mbuo ndongc haaix doqc, mv baac mbuo haih butv butv duqv nor mbuo aengx tov njiec daaih ziepc nzunc. Ninh gorngv ziepc nzunc mv weic puix naaiv Tin-Hungh zeix bun mbuo hnangv nor, mbuo tov deix mbuo zuiz, bun ninh mbuo nyei zoux hnyouv bun ninh zoux duqv wuov, zoux duqv jiex mingh Tin-Hungh zeix daaih. Ih hnoi duqv laengz zingh lorqc, mbuo yietc zungv duqv buangh mbuo mienh muoz. Yie mv baac zanc maiv muoz-doic. Yie mbuo loz-hnoi naaic maaih yietc zungv maaih hienx muoz. Ih zanc daaih deic-bung mv benx, mbuo yaac mv maaih hungh ndiev, mv maaih ndie, mv maaih morc, zengc ih zanc mv dauh naaiv yietc buonc dorc 50-50, dorc yietc buonc, sponsor yietc buonc. Yie mbuo maaih ninh cien-ceqv yiem naaiv, yie maaih ninh caux yie hnangv. Mbuo beiv ga'naaiv waaic mv baac mbuo wuov yie se daaih hnyouv hnamv zuangx mienh muoz camv nyei ganh hnangv, biangh mv benx mienh hnangv. Tov laengz zingh oc mbuo yietc zungv jiu-baang doic mienh yietc zungv dauh dauh mienh muoz yietc zungv. Wuov se bun ninh mbuo ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx i hmuangv mi'aqv. Se laengz zingh gorngv njiec naaiv. Yietc liuz haaix mienh gorngv hitv njiec maaih norm ziouv, kuangx njiec maaih norm ngau nor. Ih hnoi a'hneiv bun naaiv Saan Orn caux Saan Nyaam yaac maaih ziouv yaac maaih ngau. Zinh ndaangc mv douc heuc Fu'zou Nyaam nor. Yie ih hnoi mingh heuc Saan Nyaam. Gorngv taux Saan Nyaam se weic zuqc yie gorngv diqv dien nor, yie mbuo nyei cien-ceqv nyei jauv. Yie die mbuo, die die mbuo maaih juqv muoz-dorn, maaih die muoz-sieqv yietc zungv maaih 10 muoz. Saan Orn nyei maa, Saan Orn nyei maa ninh nyei die heuc Saan Buv, mienh mbuo heuc Yiem Luangh. Nyei die da'luoqc dorn heuc Luqc Buv, mienh mbuo heuc Jiem Siec. Nzunc hnoi ninh mbuo i hmuangv naaic, Jiem Luangh mbuo i hmuangv naaic mv maaih siouc nyuonh, ndortv nzengc mingh aqv. Nyei baeqc zanc, Jiem Zanc Buv, Jiem Zanc naaiv dongh la'sux wuov dauh, paaiv ninh mbuo buo muoz gan nyei maa nyei die mbuo. Se bungx daaih caux Saan Orn mbuo caux yie mbuo se juangc jienv nziaamv nyei. Liuz nor hnangv nor gorngv diqv dien bun mbuo mienh muoz fun-faqv zungv duqv hiuv. Yiem ih hnoi jiex liuz gorngv i hmuangv nor, liuz nor hnangv daaih yaac duqv gorngv mbuo benx i hmuangv. Yie laengz mv cengv naaiv yie gorngv hnangv oc. Tin-Hungh zeiv naaiv gouv, zunc king nyei njiec oc, zeiz ih se daaih naaic yiem mienv taaix zeiv dingc nyei yietv naaic, naaic huih yietv nyei nyouz lorz ong gux se weic naaic kuonx sorngh kuv nyei mienh maiv yietv naaic douz jiu laauh jangx meix nyei wuonv loz yiem yietv loz jaa naaic daaih mongx taux hnangv zic maiv ceix zingh aac, wuonv maanc nyei fuix loz hnangv muoz ceix naaic wuonv maanc oc. Nunc mienh maiv weic kuonx naaiv muoz cen nyei se loz dorngc jaa weic seix cen mienh oc. Ong weic kuonx naaiv muoz dien nyei oix lorz dien naaic fun dien faav lorz bun jaax loz. Jiem dien mbenc, jiem dien mbenc liuz naaic, bun jaax nyei leiz lorz dingc beiv bun ziangh oc. Hnyouv, yie mbuo yietc zungv yaac longc hnyouv bun mbuo i hmuangv, mbuo mingh wuov douc za'gengh, mbuo siang-fing benx maaih fing maaih fongv cingx jienv mbuo yietc zungv longx. Zoux hnyouv yaac maaih Tin-Hungh maaih jienv mbuo, wuov za'gengh bun mbuo duqv, mbuo yiem ih hnoi mingh se daaih hnangv jiex dauh gorngv nor oc, mbuo benx ziangh i hmuangv mi'aqv, mingh wuov douc se daaih bun mbuo zoux haaix nyungc yaac bun mbuo wuov longx fu'jueiv yaac haaix dauh tongx nimc meih mbuo hnangv ih hnoi daaih hoc mbuo nor, wuov fu'jueiv ngorc fun haaix dauh yaac se daaih bun mbuo longx hnyouv mbuo caux jienv yietc zungv jorm hnyouv bun mbuo nyei wuov laengz zingh bun ziangh hoc mv haih gorngv haaix nyungc lorqc wuov waac hnangv. Gorngv liuz mbuo yaac se daaih wuov yietc zungv duqv mienh camv nyei fun-soqv yietc zungv hnangv nor. Yie mbuo nzuonx mienh yietc zungv a'hneiv haic, dorh fuqv dorh loqc dorh m'zing dorh qaqv daaih hoc mbuo i hmuangv ih hnoi. bun mbuo ih hmuangv ih hmuangv gapv jienv, mbuo zoux fin-saeng doix mingh wuov douc bun ninh njien-youh kuh yiem, maaih zeix maaih naanc baengh orn, diuh diuh juangc jienv duqv juangc nyaanh ziouc, fu'jueiv dauh dauh bun ninh torngv ninh mbuo, fu'jueiv nyei fun-faqv torngv ninh fu'jueiv. Se naaiv mingh bun mbuo njien-youh maiv dorh lorqc, bun mbuo hnoi-hnoi gorngv maaih duqv maaih longc, zoux hnyouv yaac ziouc, yietc zuangx mingh nyei hauv-buang hiuv jienv mbuo naaiv mingh njien-youh baengh orn aqv. Laengz zingh. Wuov ndau laengz zingh wuov Saa Miangh. Saa Miangh aac, Aa Saan naaic se meih ganh hiuv nyei, meih yaac buatc nyei oc. Hnangv mienh gorngv nor, mv zeiz buatc ih zanc yaac mv zeiz hiuv ih zanc, naaic hiuv daaih lauh haic aqv. Mbuo juangc nauz yaac lauh aqv. Ndau naaic ninh yaac yietc dauh dongh wuov hnangv yie gorngv nor, ninh nyei mengh naaic se in nyei mengh, yaac mv zeiz gaam nyei mengh, mv baac meih yaac hiuv nyei. Aeqv, meih dorh daaih zoux benx meih duqv gox, meih ganh taaih, meih ganh mangc. Meih taaih nor, mienh yaac cingx jienv meih taaih aqv. Meih zoux jaaix nor, mienh yaac cingx jienv jaaix. Mbuo i hmuangv naaiv, meih taaih yie taaih, meih mv gunv hnangv nor yaac auv benx ni yaac nqox caux jienv taaih, yaac benx daaih benx gunv fin-saeng doix daaih. Aa Saan caux jienv Saa Miangh yiem naaiv mingh douc, mbuo i dauh longc taux gox. Saa Miangh tengx Aa Saan zorc mienh seix. Saa Miangh tengx Aa Saan zorc mienh seix. Aa Saan tengx Saa Miangh zorc mienh seix. Laanh tengx laanh zorc mienh seix. Yiem naaiv mingh douc bun mbuo nanv jienv buoz, mingh ndau laangh horngc mingh haaix ndau se bun mbuo dongh faaux dongh njiec nyei benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc norm biouv, benx yietc zungv zouc. Ih hnoi naaiv se naaiv nyaam mbuo mbenc hnaangx, mbenc hnaangx naaiv mv weih gox, gox nqa'haav yaac zuqc dorng jaa nyei. Mbuo nyei maengc naaiv dongh naaiv dorng jaa maengc dongh ih hnoi, mienh camv dorh fuqv dorh loqc, bun mbuo dorng jaa, dorh fuqv dorh loqc, dorh zuqc dorh nyaanh, mbuo naamh nyouz fu'jueiv daaih dorh mbuo fuqv faix bun mbuo, buatc mbuo dorng jaa longx, mbuo fu'jueiv njien-youh a'hneiv. Mbuo i hmuangv naaic yiem naaiv nyei, zuqc zorng-zengx fu'jueiv mangc. Liuz wuov, mbuo dauh dauh daaih nyei a'hneiv bun mbuo. Liuz wuov, haih gorngv, haih gorngv, liuz ceng mbuo, liuz yietc zungv maa ndortv naanc daaih maaih ndortv naanc maaih njien-youh. Liuz ih zanc dorng jaa, dorng jaa, mbuo a'hneiv, mbuo maa mbuo saeng ziangh die, liuz mbuo yaac gorngv oix heuc die heuc, oix heuc gorx heuc, mbuo nyei mv bieqc hnyouv. Wuov naaic, mbuo nyei fu'jueiv daaih hnangv butv daaih orqc. Mbuo nyei yiem naaiv gorngv camv, laengz zingh camv, ceng mbuo naaiv nyaam mbuo fu'jueiv. Nyei laengz zingh, mbuo mv mangc faix taux naaiv daaih gorngv waac gorngv mienh muoz, gorngv nyaam mbuo, mbuo saan mbuo, mbuo dorng jaa ih hnoi mbuo nyei hnoi, lengc jeiv nyei hnoi bun mbuo longc jienv hnamv doic. Mbuo duqv yaauc haic nyei ih hnoi naaiv, dongh faaux dongh njiec, gorngv mbuo haih buang zingh jienv fu'jueiv, fu'jueiv yaac maiv zeiz maiv naanc, maiv zeiz maiv naanc, zoux hnyouv ngaengc ziouc gorngv yietc zungv cuotv mbenc nyei taaih ginx mbuo, liuz nyic zungv daaih mbuo nyei jiu-baang ziouv, jiu-baang mienh mbuo yietc zungv koi hnyouv bun mbuo, gorngv mbuo sienx taux mv baac mbuo duqv gengh nyei longx haic bun mbuo mangc. Liuz mbuo hmuangv doic, naaiv nyaam mbuo hmuangv doic, saan mbuo hmuangv doic, zungv baac mbuo dongh hnyouv haic. Gorngv maaih nyungc zeiv mbuo zuqc zuqc nyungc, zuqc nzueic, zuqc zuqc normh, zuqc haiz gorngv kuh muangx, m'zing oix zuqc baeqc zueic, longx aqv, dongh mbuo 1100 gitv, gorngv mingh taux hnyangx zueiz taux ov, gorngv mingh cun nyaanh koix zoux njormh mangc jienv sing bun mbuo, bun zuqc duo jienv mbuo yietc nyungc longx, yietc nyungc daaih nyei naaic zungv longx fih hnangv. Nyei gorngv zuqc zuov cuotv mbenc mbuo zungv longx fih hnangv oc. Tin-Hungh nyei yaac mbuo laengz zingh camv, gorngv maiv hiuv gorngv camv, gorngv ziepc hnangv mbuo zungv longx aqv. Da'yietv daaih laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh se zeix duqv mbuo mienh maanh yiem naaiv baamh gen, ninh zeix duqv m'jangc. Mv baac se m'jangc ganh hnangv yaac ndongc haaix nor se aengx zeix duqv m'sieqv daaih. Naaiv ih hnoi se m'jangc caux m'sieqv duqv gapv doic, mbuo se daaih maaih ih hnoi mbuo se duqv buangh doic yiem naaiv. Da'yietv mbuo maaih ih hnoi, i dauh mbuo haih duqv gapv doic, se daaih da'yietv laengz zingh jiex naaiv cingx fouv youz, Fuqv Mengh Fouv laengz bun mienh mbuox. Ninh caux ninh nyei m'sieqv dorn cuotv idea daaih, gorngv oix bun ninh nyei maa caux ninh dorn, naaiv saan, dorn ninh mbuo se daaih maaih idea naaiv, yie mbuo fu'jueiv yietc zungv caux jienv share, caux jienv cingx daaih zoux duqv benx ih zanc norm cunx-jaa yinh bun ninh mbuo i hmuangv. Jiex daaih yie aengx laengz zingh taux naaiv biei dauh zoux zouh mienh. Da'yietv dauh Luc Fin, da'nyeic dauh Gauv Ziepc, da'nyeic dauh Meix Seng naaiv cingx tov nziex. Liuz jiex daaih wuov Manv Linh, Manv Linh wuov jouh zoih nyei sieqv dorn, Manv Linh wuov oc. Liuz aengx caux jienv yietc zungv daaih caux jienv ninh mbuo zoux lai-hnaangx nyanc nyei mienh yietc zungv. Laengz zingh oc, wuov daaih nyei mbuo yaac gengh maaih hnyouv daaih tengx duqv lungh muonz lungh ndorm mbuo daaih duqv nziouv tengx duqv longx dingc aqv. Se daaih gorngv bun Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo yietc dauh yietc dauh nyei hmuangv doic yietc zungv, bun ninh dauh dauh duqv longx oc. Mbuo nyei laengz zingh camv yaac mv haih gorngv nyei se gorngv nzengc mbuo naaiv bun mbuo deix yietc zungv duqv njien-youh. Liuz jiex daaih naaiv yie aengx oix laengz zingh taux yie ganh nyei muoc i dauh, Muangx caux Jessica. Ninh mbuo i dauh ninh mbuo nzuonx nyei mv baac ninh mbuo za'gengh zoux hnyouv ninh mbuo yaac gengh jienv duqv nyei, yaac hnamv duqv zoux duqv benx. Yie zoux gorx mv baac yie zungv zoux mv duqv, mv maaih ninh mbuo zeic zoux mv duqv. Ninh mbuo zoux bun yie buatc, yie yaac gengh a'hneiv camv nyei. Yie i dauh muoc ninh mbuo gengh duqv qaqv nyei. Da'yietv, especially Jessica ninh lunx jiex wuov dauh, mv baac ninh haaix nyungc ninh yaac gengh zoux duqv taux. Dongh wuov zanc nyei dauh die ndortv caux nyei dauh youz ndortv wuov, haaix nyungc-nyungc ninh ganh take care nzengc oc. Haaix nyungc gong dongh wuov mbuo mangc daaih ninh zungv mbuo mv hnamv taux ga'naaiv haih zoux duqv, mv baac ninh zoux duqv nyei. Yie gengh buatc ninh hnangv nor, yie gengh haiz laengz zingh camv. Yie hnamv hnamv haiz yie ganh zungv mv maaih banh zeic zoux naaic, yie ganh yaac maaih deix zeqc naanc daaih, maaih deix baengc daaih, yie zoux mv taux nyei dorngx, bun naaic nyei dauh